Right, bore da. Fi'n credu bod popeth yn gweithio heddi, sy'n gret ar ôl cwpl o problemau dydd llun. So I think we're all good to go. You check o YouTube, yeah. Facebook, yeah, fi'n credu. OK, bore da i chi gyd, fi yw Rydian, chi wedi cwrdd fi cwpl o weithiau nawr. Ni'n mynd i fod yn gwneud sesiwn Ffit Yn 5 bore yma to. Mae'r haul yn sheino mas tu fas, yn gobeithio bod chi dal da ni mewn tu fewn i wneud bach o ymarfer corff, cyn bod chi'n mynd i fynd mas i joio mas tu fas gobeithio, ond cofiwch bod eisiau chi gwisgo yn dwym achos fi'n siŵr bod i dal yn eitha o'r. Mae bore dydd Iau, it's a Thursday morning. The sun is sort of shining, but at least it's not raining, which is really, really good. So we're going to do 5 minutes of exercise this morning. Couple of things that are different. So mae couple o bethau'n wahanol bore yma. Achos bod ni wedi bod yn gweithio mor galed, os ych chi'n cofio, ni wedi bod yn gwneud 30 eiliad o ymarfer corff, wedyn cael 10 eiliad o gorffwys, a wedyn 30 eiliad arall i cwblhau'r munud, cyn cael gorffwys bach yn hirach ar y diwedd. Ond beth ni'n mynd i treialu heddi yw wneud y cyfnod rest bach yn hirach. So yn lle wneud 10 eiliad o rest yn y canol, ni'n mynd i dwblu fe a wneud yn 20 eiliad, just i cael gweld oeddi fe'n mynd i gweithio'n well, achos ni wedi bod yn teimlo fel bod ni wedi bod yn hasti trwyddo'r brec a bod y 10 eiliad na wedi mynd yn really, really gloi. So there's a couple of changes today. The most significant one is a little rest period in the middle. So if you've been joining us over the past week and a half, you'll know that we do 5 minutes of exercise, but that's split up into 30 seconds of work, then 10-second rest, and another 30 seconds of work. So today we're going to try and give an extra bit of rest in the middle. So we're going to put 20 seconds rest in the middle. Hopefully that will mean that we can work a bit harder at the start and a bit harder for the second half, and we won't be as tired. Gobeithio. So, croesi bysedd am na. Yr ail peth. Mae rhywbeth gwahanol yn ystafell heddi, so ni'n mynd i cael bach o quiz. We're going to have a bit of a quiz today, or something for you to look out at. In the room, there's something different. Okay? So gallwch chi hala negeseuon mewn I ni, os chi'n gallu dyfalu beth yw'r peth sy'n wahanol. Halwch e mewn I ni ar Facebook, ar Twitter, gyda enw chi a gyda beth I chi'n meddwl yw e. A wedyn amser byddai'n dod arno dydd Mawrth, na fi ddweithio chi beth oedd yn wahanol heddi. Okay? So you can send your guesses into us on Facebook, on Twitter, and then my next session is on Tuesday. So on Tuesday, I'll let you know what the different thing is. Okay? So gobeithio bod chi mewn yn y swing o fy nawr. So bod da chi digon o le, bod da chi dillad, bod da chi trainers, bod da chi rhywbeth I yfed, sy'n really, really bwysig. So ni'n mynd I twymo lan. Ni'n mynd I cael y corff yn barod I wneud bach o ymarfer corff. Ond ni'n meddwl beth ni'n mynd I gallu wneud sy'n bach yn wahanol i'r arfer. So gan bod yr haul mas, o'n i'n meddwl beth yw'r un o'r pethau ni'n licio wneud yn y haf amser mae tywydd bach yn neisach. A un o'r pethau o'n i'n meddwl am oedd nofio. Nawr fi ddim yn gret yn nofio, ond beth o'n i'n meddwl gallen ni wneud oedd trial nofio fel rhyw fath o twymo lan, achos mae nofio'n gweithio'r corff I gyd. So we're going to try and do a bit of swimming, or imaginary swimming to warm up. Mae 4 stroke gwahanol ni'n mynd I trial wneud. Fi'n mynd I trial wneud nhw, ond mwy na thebyg bod lot o chi yn nofio lot yn well na fi, so byddwch chi'n gallu wneud nhw lot yn well. So fi'n credu, yr un cyntaf, un falle rhwydda, yw'r backstroke. So gyda'r backstroke, ni'n mynd I fod yn mynd â breichiau ni nôl gyda'i gilydd. Ni'n mynd I trial cadw'r corff yn syth, ond ni hefyd yn mynd I trial cicio tamau bach yn y dŵr hefyd. So we'll start off with a backstroke. Arms going backwards, feet kicking. So mae hwn yn edrych yn good fi'n credu. Ond fi'n eitha siŵr bod ni'n mynd I fynd downhill ar ôl hyn. So 5 eiliad fach to. Just I dachrau ni off yn symud. Fab.
Yr un nesa, front crawl. So mae'r breichiau'n eitha rhwydd gyda hwn, so ni jyst yn mynd i troi'r breichiau ymlaen, un ar ôl y llall. Da iawn. Ond mae'n mynd i fod bach yn anoddach i ni trial cicio hefyd. Da iawn. So ar ochr, dwylo ni mynd, tra ni mynd, os ni eisiau nofio rownd yr ystafell, gallwn ni wneud, a dyna ni fod yn dechrau twymo lan. Da iawn chi, good job. Yr un nesa, ni'n mynd i trial wneud yw stroke breast, so breaststroke, so fan hyn to, mae breichiau'n eitha rhwydd, so ni'n mynd i fynd ymlaen a rownd. Da iawn. Ond mae dod mewn ar coesau bach mwy galed. So fi jyst yn mynd i trial wneud kicks bach i'r ochr. Un ar y tro. Da iawn. Good job. Wedyn mae un ar ôl y pili pala neu'r butterfly. So ar hwn, dwy braich mlaen gyda'i gilydd. Mewn i'r dŵr, a os chi'n gallu siglo'r corff nôl ymlaen, mae hwnna'n grêt. Fel chi'n gallu gweld, I'm not a swimmer. Ond fi ddim wedi boddi to, sy'n peth da. 5 eiliad bach to. 3, 2, 1. OK, gobeithio bod ni wedi twymo lan tyma bach, a bod ni'n barod i fynd. Mae 5 gweithgaredd newydd gyda ni heddi, ni ddim wedi wneud o'r blaen. So ni'n cyntaf dringo'r ysgol. Yr ail un yw hop and hold. Y trydydd un ni jyst yn mynd i fod yn troi'r corff. Rhif 4, ni'n mynd i fod yn mynd lawr ar y llawr a gweithio gyda trad y dwylo ni, so ni'n mynd i fod yn mynd nôl ymlaen ar y llawr. A'r un ola yw'r backward lunge. Iawn. So 5 new activities today. Minute each. However, there's going to be a bit more of a rest in the middle. So gobeithio bod ni gyd yn barod. Tyma bach o dŵr. Neis iawn. Ni just checo. Mae pobl da ni mocho, sy'n grêt. So, amserydd. Mae da ni 10 eiliad i paratoi. So, yr un cyntaf, ni'n mynd i dringo'r ysgol. So, ni'n mynd i esgus bod ni'n dyn tan, a ni'n mynd i dringo'r ysgol. So, ni'n mynd i cael coesau a breichiau'n gweithio yr un pryd. Debyg i fel wnaethon ni gyda nofion sy'n ni'n twymo lan. So ni'n mynd i trio dringo lan. Da iawn chi. Breichiau a coesau'n gweithio gyda'i gilydd. Da iawn, so mae 20 eiliad o rest gyda ni nawr. So gobeithio mae bach amser yn ni cael bach o dŵr. Paratoi i fynd to. So be ni'n mynd i trio wneud yr ail 30 eiliad yw speed o fel lan tyma bach. So we're going to try and go a bit quicker. So ni'n barod. 3, 2, 1, bant ni. So ni'n mynd i dringo lan. Ys ni dychmygu bod da ni adeilad rili uchel ni'n goffo mynd lan. Lle ni hyd yn oed rhoi bach mwy o speed. A mynd o fe mewn i bach o jog. Da iawn. So gweithio coesau a breichiau. Da iawn chi. Car o fynd. 5 eiliad. Da iawn. So 30 eiliad o rest gyda ni nawr. Fi'n credu bod eisiau 30 eiliad o rest. So, the next one we're going to do, hop and hold, okay? So ni'n mynd i fod yn hopo un ochr i'r llall, ond yn lle just hopo a stopo, ni'n mynd i fod yn hopo a aros a cadw balance. So ni'n mynd i fod yn hopo, cadw cydbwysedd. Hopo, cadw cydbwysedd. Ni'n barod i fynd? So ar un cwrs i ddechrau, hop i'r ochr. Da iawn. Cofiwch cadw pengliniau'n soft. Pen yn llonydd. So keep our knees soft. Head still. Os mae hwn bach yn anodd, lle ni trio wneud e gyda'r neidio. I ddechrau off.
So wneud e gyda 2 coes. Ond os ni'n gallu wneud y hopo. Da iawn chi, good job. Bach mwy o dŵr. Neis iawn. Fi'n licio bod ni'n cael 20 eiliad o rest yn y canol. Fi'n credu bod hwn yn rhywbeth i ni cadw. So nôl, 1 trod, bant yn ni. Os oes lle gyda chi, allwch chi wneud y hops yn fwy o seis. Da iawn. Cadw fynd. Deg eiliad bach to. Good job. Da iawn. 2 lawr, 3 ar ôl. So mae'r un nesaf, mae eisiau lot o control ar gyfer hwn, okay? Just rheoli'r corff. Ffindio digon o lle. Trad, put your shoulder width apart, okay? So dim rhy agos i gilydd. Bach o gap fel bod balance gyda ni. A ni'n mynd i fod yn mynd o un ochr i'r llall. I bad i fynd, off yn ni. So neis a araf i ddechrau bant. Aros yn llonydd. Troi o un ochr i'r llall. Make sure the feet are stuck to the floor. And we're just going to go from side to side. Nice and controlled. Da iawn. Bach o egwyl da ni to. And then we're going to go in again and do our second lot of the turns. So near the side on, so ni just eisiau bod mewn safle fel hyn, dwylo mas, a ni'n mynd i fod yn mynd o ochr i ochr, side to side. Good job. Deg eiliad to. Da iawn. Reit, falle oedd hwnna'n eitha rhwydd, ond nawr ni'n mynd i fod yn gweithio'n eitha galed. So ni'n mynd i fynd lawr ar y llawr, ni'n mynd i fynd ar trad y dwylo, ni'n mynd i trio cadw cefen ni yn syth, os ni'n gallu, a be ni'n mynd i fod yn neud, yw mynd nôl a mlaen ar y llawr. So gobeithio bod digon o lle gyda ni i fynd nôl a mlaen, a ni'n mynd i sefyll ar y diwedd. So lawr ar y llawr yn barod, 3 eiliad. So mynd mlaen, a nôl, a sefyll. Nôl lawr, mlaen, nôl, a lan. Dyna o'n fod gweithio coesau ni, a breichau ni. Da iawn. Un bach to. Da iawn. Hwna'n un eitha tuff. Wedi gael coesau. Bach o egwyl nawr. Nôl mewn y barod. Os chi moyn neud yn bach o ras, os mae rhywun da chi, brawd neu chwar, mam neu dad, mae'n gyd neud y ci, mae'n croeso chi gael ras, mae'n neud y fel un digon galed i fi. Da iawn. Un ar ôl. So ni'n mynd i wneud lunges. Falle bod rhaid i chi wedi wneud lunges yn barod ble chi'n camu mlaen. Heddi ni'n mynd i wneud rhai am nôl. So mae un cwrs yn mynd i symud nôl. Ni'n mynd i plygu
y 2 penglin I 90 gradd. So nice and slow, nice and controlled. So nôl, lawr. Newid trod, da iawn. Newch yn siŵr bod digon o lle gyda chi. Cadw balance. Da iawn, nes fi'n neud ar ochr. Nice and slow. Da iawn. 30 eiliad ar ôl. Okay, so cofiwch, cadw balance, cadw cydbwysedd. Yn rili bwysig fan hyn. A cael digon o lle. So nôl yn ni. Fi'n defnyddio dwylo I helpu cadw balance, cadw chest, mas yn plygu drosto, so cefn yn syth. Da iawn. Da iawn chi, good job. 5 munud wedi wneud. Os ni'n cofio, mae eisiau bach o oeri neu cool lawr, so a bit of cool down before we finish, so we're just going to keep moving. Grab o dŵr, os ni moyn, just yn mynd I cerdded rownd yr ystafell. Cadw symud. Cofio anadlu, so mewn trwy trwyn, mas trwy ceg. So it's always important that we cool down after we do some exercise, some activity, just to get our bodies back to normal. And then wedig amser chi'n mynd yn henach. So nawr ni'n mynd I rhoi braich yn gros y corff a pwysio fe mlaen, a dylwn ni fod yn teimlo stretch lan yn yr ysgwydd. A sigled bach iddo fe. A'r un peth to gyda'r braich arall. Cadw symud. Da iawn. Ni'n mynd I wneud yr un peth, a ni'n mynd I rhoi braich tu ôl. A wedyn gyda'r braich arall, ni'n mynd I helpu fy draw. So mae hwn to yn ymestyn y sgwyddau ni. A newid, so mae un braich yn mynd lawr a plygu a cyffwrdd yr ochr draw. Mae'r llall yn dod i'r penelyn, so it comes to the elbow and pulls it across. And you should feel the stretch down the back of the arm. Da iawn chi. A siglo fo off. Mae'r un nesaf ni'n mynd I wneud, ni'n mynd I rhoi 2 llaw tu ôl y cefen. A ni'n mynd I pwysio y sgwyddau at ei gilydd. Just I stretch your chest mas. Da iawn chi, siglo fo off. Siglo coesau. Fantastic. Diolch I chi gyd yn cymryd rhan. Thank you for taking part. It's really nice to see you. Fory bydd Steve nôl, so last session of the week tomorrow with Steve. So join us again at 9:30 on either YouTube or on our Facebook page. This video, bydd y fideo hyn yn mynd lan ar Microsoft Teams heddi hefyd, so bydd da chi ffyrdd gwahanol o gweld y fideo to. Os chi eisiau mynd nôl a ail wneud sesiwn, neu os chi ddim wedi cael cyfle I gweld y gyd bore yma'n fyw, gallwch chi fynd nôl a watcho fe to. Cofiwch, os ydych chi wedi spoto'r un peth sy'n wahanol, rhowch gwybod I ni, a byddai'n gweithio chi beth oedd hwnna dydd Mawrth.
Ond wrth fi enjoyo'ch gweddill y dydd, gobeithio gallwch chi mewn tu fas. Os mae'n aros yn sy'n chi gael bach o awyr iach, a bach o symud rown to. Bydd Steve da chi fori a welai chi dydd Mawrth. Ta-ra, wy'n tro.